هي généralement ما كاش les blessures graves ولا، c'est-à-dire c'est des blessures légères، c'est uniquement parce que c'est les épaules، parce que كيخدموا ب les raquettes.